Hnub no peb cov kwv tij phooj ywg, peb yuav mus ntoj ncig thiab kuj ho yuav mus saib liaj saib av no na. Peb mus rau pem roob Phuv Thav, kwv Kij thiab kwv Tub Xyooj thiab. Peb li hais laus zuj zus lawm ces mus saib seb puas muaj tej qhov zoo ua zaub, cog strawberry cog paj no na. Mus xwm xam puag Chiang Mai los, los xyuas seb cov av puas mob xoom. Peb mus xyuas rau sab toj siab zog pem Phuv Thav pem seb puas zoo cog txiv hmab txiv ntoo los puas cog zaub pob, zaub qhwv los puas yog hais tias cog qij cog dos no na. Rau qhov pom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab Thaib lawv ua tej nyuag xi laj xiam xwm no mog kuj tau nyiaj kawg thiab. Tsis paub ua dab tsi lawm ces peb mus saib pem seb cov av zoo li cas. Hnub no peb ntoj ncig los puag pem roob Phuv Thav na. Cia nej sawv daws thiaj nrog peb mus ua si thiab, mus ncig saib teb saib chaw. Lub roob Phuv Thav uas peb yuav mus ces yog lub puag pem no ntag na. Nyob rau sab Mees Hoom ntawm no ces lub roob pem no yog ib lub roob siab kawg nkaus nyob rau sab no thiab na. Peb mus xyuas seb puas zoo cog qoob cog loo, cog txiv laj txiv xwm li hais na. No yog txoj kev uas peb tab tom yuav mus rau sab Phuv Thav na. Yog txoj kev kuj uas yeej muaj kev tsheb mus ti nkaus rau roob Phuv Thav, qhov peb mus saib av cog txiv laj txiv xwm pem lawm thiab. Tsheb yeej niaj hnub mus tau na. Kuj yog txoj kev yeej mus tau sab no, yeej mus xab duaj kawg nkaus li. Tab sis mas kuj nce toj nqis hav tsawv thiab os, tab sis yeej mus tau na. Peb tab tom mus na, peb tab tom mus saib. Ces peb mus kom txog kiag puag pem seb, peb mam ntsuas tej huab tej cua tej roob tej hav tej av pem seb ho zoo li cas, puas ntxim yuav cog txiv laj txiv xwm zoo na. Peb mus plaub leeg, kwv Hli, kwv Kij, kwv Tub thiab kuv, Npus Mis Lis yom. Coj peb sawv daws mus ntoj ncig saib teb saib chaw los yog saib liaj saib av na. Lub peb pom ntawm no yog lub roob Phuv Thav ntag na. Txoj kev kuj tuaj phua plhawv no rau ntawm puag saum dawm thiab. Tim tej no puav leej yog muaj hav tsawb npog lwb luas. Cov av los yeej zoo nkauj kawg nkaus li na. Ib ntsis peb mam mus kom nto rau sab saud peb mam ntsia tuaj mus seb cov av uas yuav cog qoob cog loo no rau thaj tsam twg thiaj ntxim zoo. Tam sim no peb tuaj txog kiag rau thaj av no na, zoo nkauj kawg thiab na. Yog thaj av zoo nkauj kawg nkaus li. Nyuag hav tsawb tej npog lwb luas zoo nroj zoo nyom zoo xyoob zoo ntoo kawg li no mas ua zaub ua no ntshe yuav zoo heev na. Txoj kev tuaj kuj xab duaj kawg li thiab. Qhov no tig rov qab no rau puag nram no ntsia, nej pom lub roob pos pos huab nram no ces lub roob Pha La Ve na, nyob nram Hoo Thaj thiab nram Pha La Ve ntsia ntsoov xwb, yeej tsis deb heev na, tuaj nrad rau qhov no kwv yees li ntawm 10 kilomev, 10 tawm los 9 kilomev 10 kilomev xwb na, tuaj ib nyuag pliag xwb ze xwb. Ces kuj yog ib qho av zoo nkauj kawg li thiab na. Roob Phuv Thav ces saum no na. Tej no yeej yog ua av toj siab, hav tsawb liab npog luas muaj txog cov niag uas lawv hu tias nplias na. Muaj nplias muaj tej nroj tej tsuag, toj siab muaj qhau, zoo nkauj kawg. Tab sis cov av no puav leej muaj tswv tag li lawm na. Ces yog tias xav tau ces yuav tau yuav lawm xwb thiab no. Yuav tau nrog lawv tham yuav lawm xwb thiab, lawv kuj muaj cog kas fes rau thiab na, tej no na. Lawv cog kas fes tib si rau, tsob no yog tsob kas fes na, twb txi txim thiab na. Lawv yeej cog kas fes tas rau li lawm tej no, lawv cov teb kas fes. Muaj nyuag nplias nplaum, kho siab khuav. Lawv cog nyuag txhiam laj txhiam xwm los kuj zoo kawg li thiab. No yog lawv ib thaj qub teb na, uas lawv cog kas fes rau hauv lawm. Peb mam nce pem toj pem no, kho siab rau pem no peb mam nuam yaj seb zoo li cas na. Lawv cog tau kas fes ntau kawg thiab na. Cov kas fes no yog cov hom uas lawv tias cia li cog rau tej qhov ntxoov ntxoov ntag, zoo kawg na. Lawv tsis tham luaj li ces lawv cia li cog rau hav zoov xwb na. Txi xuv li na tam sim no na. Qhov peb pom no na. Zoo nkauj kawg cov av teb chaws no. Txi ncw tiag, cov kas fes no zoo tshaj plaws na. Tom ntej no mas ntshe lawv tau nyiaj na. Cov no kas fes no yom. Txi nrw hna xwb na. Nkauj tiag tiag li. Tej tsob no txi ncw dhau, tsob kas fes xav mas rawv nris li qhov peb pom no, hnyav dhau. Txi ncw tiag tiag li. Cov av teb chaws no zoo nkauj kawg. Cog qoob cog loo, cog kua txob, cog zaub, cog qej cog dos, cog strawberry, cog paj, dab kub laj, tej los ntshe zoo tag li na. Cov av ces zoo kiag li, nyob rau sab Xias Mais thiab nyob rau sab Phu Thab Npawm no na cov av no na. Ub, lawv lub tsev pem no na. Peb mus xyuas puas ntsib tus tswv. Cog dab tsi los zoo tag li, lawv cog tsob maj naus ntawd los txi ncw tiag tiag li. Ua lub daws saum no tuaj xwb. Qhov no yog ntawm lawv qhov chaw nyob, yog vaj yog tsev, tu qaib tu npua, tu qaib tu os. Lawv uas cog cov kas fes no na, lawv cov kas fes mas npog luas qab vaj tsib taug, zoo nkauj li qhov peb pom no na. Ub, zoo kawg kiag. Ntshaw kawg. Nyob rau tej thaj chaw kho siab zim xwb. Saum toj saum no sab tim no ces yog lub roob Phu Thav ntag. Roob Phu Thav nyob tim no zoo nkauj kawg li. Roob Phu Thav saum no na. Ntshaw kawg na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Ces peb mam li tuaj thov seb lawv puas kam faib qhov me ntsis me ntsis rau peb ho tuaj nrog lawv ua thiab. Lawv tuaj ua lawv lub neej, yog lub neej Hmoob li qhov peb pom no muaj lub qhov cos tuav txhuv. Zoo nkauj tiag yom. Nce nto ntawd los ntawd dawm no, mus xauj seb. Qab thiab yom. Ntshaw heev. Ub, tus no ntshe cov txiv no twb txi twb has tsis yuav npaj de xwb las. Yom, tib co hav kas fes ntau tiag. Zoo tiag tiag. Kas fes li kas fes xwb tej no. Dej ntws si tej no xwb. Ub, yog kawg. Yog tej ntshai tsam nkos tsev los yog, yog xav txwm tso no kom ua av noo rau cov no ho kuv ntsia yog. Ub, tsis nyuaj li, dej ntws si no xwb mas. Ua zaub mas sim neej no. Cas zoo li, ntshaw dhau. Ub, sab Thaib rau sab Chiang Mai sab Phu Thab Npawm ces tej no ces, tab sis mas koj saib lawv twb muaj tswv yim lawv twb xub ua yam yus tsis nco qab ras txog ne. Lawv tseem tswv yim zoo tshaj yus thiab yog. Tsev pawg lug pem no xwb yom. Kho siab kawg na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg nej cov tab tom saib ntawm no. Tsis laus los tsis xav laus los laus lawm. Pom tej liaj tej teb no ces kho kho siab lawm na. Xav tuaj ua tej lub me neej zov vaj zov teb li qhov no lawm xwb, thiaj tsis mob hlwb. Ces thiaj tseem pheej xam tas zog no hais tias puas muaj ib qho av twg zoo es lawv kam muag los yog tias kam pub, es peb ho tuaj nrog lawv ua liaj ua teb ua vaj zoo li qhov peb pom ntawm no thiab. Nyob tau kho siab kawg li na. Tej me tsev teb hav tsawb npog luas, muaj nyuag hav cev, muaj nyuag hav nim no ua nplias, muaj nyuag zaub kig, muaj txhib thoob puas yam nroj nyob rau toj siab, nyuag pum tshis. Kho siab dhau kwv tij neej tsa. Lub roob peb pom tim no roob Pha La Vej na, los Pha La Vej na, tsis deb li na, tuaj nram zos Hooj Thaj los yog Pha La Vej tuaj rau qhov no, caij mus taus tuaj kwv yees li 20 tawm nas this xwb peb txog no na. Ntshaw lawv cov av no kawg, ua dab tsi los yuav zoo tag li. Tag nrho pheej no rau pem tej no, puag tom tej no yeej tsis tau ua yam dab tsi li los yog na, muab hais na, tseem yog av dawb dawb xwb, yog ua qhiav, ua strawberry, ua zaub pob tej mas xyov cas zoo. Lub me roob Phuv Thav tim no los cas zoo nkauj tag npaum, muaj pob tsuas dawb vog li qhov peb pom no thiab. Pub rau dab laug quaj zom zaws puag pem tej roob pem tuaj xwb thiab na, hav tsawb npog luas kho siab zim xwb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Cov ntsis qos ntoo no no cas yuav mos tas npaum thiab lauj, ntshe ntsis yuav deb qhov mus noj na. Ntxim qab dhau lawm, coj mus hau kiag kom siav siav, tuav ib co me kua txob liab liab, mam li ntsw mas qhav rau lawm. Muaj diab dag quaj zom zaws puag pem tej pem thiab na. Muaj txog nrheeb caum yaum, muaj txog uas nim no cov neeg ncuab tib si na teb chaws no na. Tej lub me tsev teb vau zab vau zis, kho siab khuav ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub neej nyob no kuj kho siab mus ib yam thiab na. Hav tsawb los npog luas nram qab vaj tsib taug li qhov peb pom no, hav tsawb liab nkaus xwb na cov no na. Npaj no los tsis kav txij ncwb tiag tiag, zoo nkauj, nyuag txiv nkhaus taw los zoo tag npaum na. Ho nyuag txiv kab ntxwv los zoo, ho nyuag txiv uas nim no lws zoov los ncw tshaj plaws tom no thiab na. Av teb chaws no, ub, cov av no zoo tiag tiag ces yog saum toj no ces pob tsuas nyob saum no xwb thiab Phuv Thav. Lawv kuj cog tau txhib thoob puas yam sim thiab na. Tus tswv los tsis nyob thiab, xyov tus tswv pais twg xauv qhov rooj thiab. Nyob tau kho siab zim xwb. Cov no koj tsis yog phab laj qus, phab laj los txiv li zoov txij ncw tiag tiag. Cov txiv li zoov tsis kav txij ncw tiag tiag li. Ntxim qaub los ntxim qaub, ntxim qab los ntxim qab li. Zoo tiag yom. Hais tiag tiag. Peb ho ncig lawm sab tid seb, av tshuav ntau heev na, peb mam mus ncig kom thoob seb zoo li cas na. Yog kawg, yog kawg. Yuav tsum tau nrhiav tab laj txawv teb chaws xwb yawg. Tej no koj tsis nrhiav tab laj txawv teb chaws mas ua tsis tau. Zoo nkauj kawg na, tshuav tag nrho tej av tim tej no yeej tsis tau ua yam dab tsi li. No peb kuj tuaj txog rau sab tiaj sab tim no, pab tag nyob tim ntsia los pom na. Av zoo nkauj tshaj plaws li thiab na tej no. Zoo tiag tiag, zoo nroj zoo tsuag tiag tiag. Nyuag hav nqeeb hav tsawb hav ub dag no mas npog luas ntos nti xwb na. Lawv txoj kev mus pem teb na. Pheev no yog ib pheev av zoo nkauj heev na pheev no. No yog ua ib lub tiaj na, ib lub tiaj ntxhab nplav nplav. Ub, pheev no zoo nkauj heev. Zoo kawg kiag na pheev no. Peb mam mus saib tom ntej thiab seb zoo cas na. Ub, zoo nkauj kawg na tej av no, kho siab zim xwb. Tseem pom lub tsev no thiab. Pom no xwb ces yeej paub tias yog tsev Hmoob lawm ntag. Hmoob nyob li no na. Tej no ib thaj av zoo nkauj kawg kiag li no, thaj no tsis kam. Ntshaw kawg, tej no yog ua zaub li Phuv Thab Npawm, hav zaub pob dawb paug ntsa paug xwb mas zoo nkauj heev. Ub, kho siab tiag, lawv ua teb nplej tib si teb chaws no. Lawv cov teb nplej txiv tsis kam kho siab tiag tiag. Xab npab, cov teb nplej no xwb los tau na yog. Peb tuaj pem toj. Thaj ntshe lawv nres nrad yog. Ub, lawv tsis cog nplej tid los? Cog nplej na. Kho siab kawg, tej roob teb tim no. Ib pliag peb sim mus kom txog tid saib yom. Pliag peb ncig lawv tim lawv thaj teb tid saib os. Kho siab tiag tiag. Yog kawg. Zeeg rau tej no xwb twb tuaj na, txuj los pom na. Zoo zoo ntev li ntev. Ua cov koj muag xwb twb tau muag na. Zoo nkauj tiag tiag yom. Xyaw nas yus. Dej me. Nkauj tshaj yom. Cia li tuaj ntawm tej na, cov no na yog zeeg noob ces tuaj li xwb na. Ib phav ho. Khoov ob teg ko xwb lawm ib phav nyiaj na. Cov ko ua ces xa yeej muaj neeg yuav, mej qhab tuaj yuav ti nkaus chaw yog. Kom laib av ne. No, tsis kam lawv twb cog cov pob kws rau tej no, lawv cia cog pov rau hauv no xwb. Lawv yeej tsis tu li na, zoo cas siv li ntawd xwb twb zoo nkauj kawg thiab. Cov lws pem ko lws noj nyoos los lws noj siav ne, pem ko na yog liab liab pem ko na, lws iab yom. De ob lub ntsis peb noj ho. Ko lws liab yom, lws khe dub. De cov mos mos ntawm ko ntsuab ntsuab ntawm ko ib ob lub ntsis peb noj. Tob ho. Zoo nkauj tshaj. Zoo heev, phob las yog. Nram no ne koj pom lawv twb cog, twb muaj ib lub ntsis phob las mos mos nram no los? Kuv twb pom nram no. Dab tsi? Ub, nyob pem koj los tsis phob las los? Tsis hais sim li os yawg, cia li cog xwb. Soj tub nqa cov ko saib soj. Nkauj tiag os. Cia li mas yawg tsis tas thaum loo li ua lawm xwb os yawg, kuv saib. Loib li na, yog. Saib no pais ib chim. Noj yawg yawg. Siav los? Tau siav tseem mos mos yawg. Suab. Xij ntau li ntau. De lwm noj nyoos ko peb noj nyoos li. Koj thiaj lwm noj nyoos tiag tiag. Kua txob los zoo tag npaum. Tej kua txob no yeej tsis siv technology dab tsi li, cog pauv hauv xwb. Lwm, yog txiv lwm, lwm liab los tsis kav. Txi ntau tiag tiag, liab vog tej no xwb, loj li loj. Zoo nkauj li ncw li ncw tsob txiv lwm no. Ua cas av no zoo tiag tiag yog kab xej no. Zoo tiag tiag li, tsis dag li na. Koj saib cov ntwg txiv phab las ko, txiv ncw tiag tiag. Siav los? Tab tom tsis tau siav. Tsis tab tom siav, tab tom tsis tau siav. Cov ntsis phab las los txiv kav. Cov ko qab rog thiab. Yog kawg. Zoo tiag tiag, txiv laj txiav xwm os. Teb chaws no zoo tas li, txhua qhov li. Txiv lwm iab no los tsis kav, ntxim qab tshaj plaws li. Tom ntug teb tom no los pob tsawb liab ntxim qab tshaj plaws tom no thiab. Coj mus tuav kua txob. Lawv kho siab dhau tuaj txog teb chaws no. Cua nplawm ntws, kev tshaib ti nkaus na tej no. Pob tsawb liab zoo nkauj tshaj plaws. Tam sim no peb muaj cov uas tub yees ne, tsis tham siv fais fab tuaj nyob puag pem tej no los siv tau. Xaj npais muaj txog TV, muaj txog kiv cua, muaj txog fais fab siv pheej xaj lawm na, mas lwm hnub peb tuaj mas peb xaj npais na. Teb chaws no muaj zaub ntsuab thiab. Ub, cov zaub ntxim qab tas siab thiab, mos mos na. Dab tsi los zoo tas tiag yom. Cov av no zoo tiag tiag yom. Lawv lam tau lam cog pauv tej no xwb zoo li zoo na. Zaub yom. Caij no twb yog los nag es twb dhau caij zog os. Yog kawg, qhav tiag yog, loj tshaj lub tod zoo nkauj xwb. Txoj kev tuaj kiag hauv no xwb na, txoj kev na, yooj yim xwb na. Muaj txog zaub txhwb thiab. Nws koj lawv ua zeeg rau xwb los yog lawv tseb. Tuav cov zaub txhwb ko coj koj mus tuav noj me, tsw qab tshaj cov koj yuav nram tab laj os. Taum thiab. Kho siab tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv, nej cov tab tom saib peb ntawm no, tshwj xeeb tshaj kuj yog nyob rau Thaib teb tej ntawd na. Yog hais tias nej pom tau tias peb cov av no zoo txhiv laj txhiam xwm, nej muaj tab laj muaj kiab muaj khw yuav yuav tau peb cov txhiv laj txhiam xwm los yog tias nej ho muaj lub zais muag, nej cov ib txwm ua, nej muaj lub zais muag yuav pab tau hais tias yog peb ua tau nej yuav yuav los yog tias nej ho muaj peev hais tias xav tuaj ua pom los yog li cas es koom tes nrog peb ua txhiv laj txhiam xwm muag no los nej tiv tauj tau peb na. Peb peb tug ntawm no peb tug uas yog thawj thawj peb tug tuaj saib cov av no hais tias peb xam pom hais tias peb yuav ua no na, hu xov tooj rau peb tau, mam muab peb cov xov tooj tso rau ntawm no na. Hu nrog peb tham, nyuag txiv lws, nyuag kua txob, nyuag txiv phob las, nyuag zaub zoo tag li na. Tej av no ces tsis txawv deb av uas Phu Thab Npawm thiab av nyob rau sab Xias Mais li hais na. Ces kuv ntseeg tias yuav zoo ntau yam heev li. Yog nej ho xoom cai no los kav tsij hu xov tooj los nrog peb tham, peb ho koom tswv yim khwv noj nrhiav haus na. Cov no kij tab tom mus ntov lub pob tsawb liab no, no yuav nqa mus noj nram tsev no, ntxim qab dhau lawm no. Txo los sab pem no. Cuaj hlob los pem no ntag. Pais nrad li os. Nws twb los pem no los ne. Mas no mas tho tus tsawb tsam lawv muab peb cem. Ntos txiv tsawb pob liab coj mus kib xyaw kev roj los qab, coj mus hau tuav kua txob los qab lawm txiv tsawb pob liab no. Kuv mas nyiam tshaj plaws li kuv. Ib chim kuv tseem ntos peb lub mus tsev na. Cov txiv lws xav mas txi ncw npaum li no na. Tsuas paub tias dub vog xwb na. Yeej tsis rau ib lub chiv luaj rau tes hlo li na. Dej los yeej tsis ywg txog li. Cog pauv no xwb na. Yuav muab txiv tsawb ntov poob puag nrad. Thiab koj tus xov tooj yog, kom lab nias tias, yog tias muaj tej phooj tej ywg lawv xav pom tau tias no yog ib qho chaw zoo ua zaub ua no ho xoom cai xav koom tes nrog peb los yog tias muaj tab laj xav kom peb ua no thiaj sib tiv tauj tau. Koj tus xov tooj li cas? Tus xov tooj yog tus lav Teeb Tub xwb yom. Yog 030 na. 030. 5464 ces 229. 5464229. Hu Kij Tsab no na. Es peb kuj muaj lub zaim muag xav ua zaub ua ub ua no muag thiab na. Xa lub no rau txiv Xeeb saib thiab. Nyob rau teb chaws Amelikas thiab nrog rau tus npawg nus tub nus Xyooj na. Ib txwm peb hnub no pob tsawb, hnub no rov qab tuaj noj pob tsawb pem Phu Thav no. Txiv Xeeb niaj hnub mus dawj log tsheb xwb. No xa lub tsawb pob liab no tuaj rau txiv Xeeb tus kua txob no mas ntshe yuav qab heev. Ob lus. Tsaus ntau na. Ho kuv tus na, kuv tus xov tooj ces yog 030576074 na. Yog tias leej twg ho xoom cai muaj lub zaim muag pom txog txoj kev khwv noj nrhiav haus ua zaub ua no no ces hu tau. Qhov no yog peb lub hom phiaj thiab lub zaim muag pom zim zuag li ntawd. Cov av no zoo tiag tiag na. Dawb vog puag no tuaj xwb. Los pav Thaib uas nws kom peb cog cov no na. Nws tau muab lub kis kom peb tuaj nrhiav av rau nws, kom peb cog cov no xa rau nws na. Yog, peb kuj tuaj saib peb tias peb yuav sim ua ntej rau peb mam cog, tab sis muab raws sab thaj tuaj ntsia nkaus li tsis tas sim li lawm. Qhuv pem no nkaus tsis tas sim li, haib kawg. Txi zoo tiag tiag li. Tseem mos mos, tseem no tseem me me xwb os, tseem mos mos xwb os. Li ntawd, ua tsaug ntau. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm ntag. Cov ntsis los ntxim qab heev, ob yawg coj mus kib mas seb. Tam sim no ces peb mus saib teb los na. Ces peb mus tom ntej peb mus nrhiav chaw noj mov tshaib plab tsheej tsheej xwb thiab. Mus nrhiav kwj ha peb noj mov rau peb mam saib txuas ntxiv na. Yuav li lauj. Kho siab kawg li, tam sim no peb los nrhiav ib qho chaw noj su rau puag tom kwj ha tom no. Tej ntws ntshiab si ib tsoom phooj ywg, nej ntsia saib peb noj mov ntxim qab npaum cas na. Txias zias li no tej dej ntws ntshiab si no puag pem hav zoov los, me noog quaj zom zaws kho siab zim saum no tuaj xwb thiab. Nim no yog lawv ib thaj teb pob kws nyob no thiab, ib qho me me teb txiv laj txiv xwm nyob no. Tej hnub tso yuav rov qab tuaj dua na, coj poj niam tuaj mam li tuaj saib pom no ces yog hnub no coj poj niam tuaj ua si lwm tej no tuaj saib tej teb no thiab yog. Kij yom, kuv tias hnub puav no peb coj poj niam tuaj saib cov av no kom poj niam thiaj muaj siab thiab. Tiag hos. Kuv ib yam thiab. Cia rau cov hluas zov, tej me tub me nyuam mas zov. Tuaj nyob tej no zov liaj zov teb, tu qaib tu npua tu puav rau thiab, ua txhia laj txhia xwm xwb yog. Kaj siab yom. Laus no yog thaum twg ntshaw tej no na. Thaum twg txawj txawj ntshaw teb no ces laus no yog. Mob hlwb ne. Yog ntawm no tab tom npaj thau mov los peb noj na. Hnub no koj muaj dab tsi peb noj hnub no? Tsis tau qhia li puas yog? Ib ntsis mam paub xwb puas yog? No no tseem pais tsuag cov qhiav no no coj los ntsej ntsev thiab. Qhiav mos li mos thiab yog cov ntawd koj mas qhav dhau yog. Yeeb los zoo tas npaum thiab. Luam yeeb a. Luam yeeb los zoo li tsob tsawb xwb na. Zoo tiag tiag. Maj tas tham tshaj plaws. Tseem Looj Tsawb los pua noj mov na tsam no. Noj mov tej qhov zoo no mas ntshe yuav cas qab, tshaib plab thiab mas ntshe haj yam qab heev. Looj Tsawb xwb puas yog? Koj ntim pob Looj Tsawb koj tuaj noj los? Tsim nyog hlo ntag. Ib pliag mam li qhib Looj Tsawb seb muaj dab tsi hauv. Lom zem xwb xwb. Twb noog coob li coob xwb na. Yog tuaj teb pem tej no ib leeg ib rab nyuag veej xwb. Tsaus ntuj nkag pem kwj ha no xwb ntshe tsis mob hlwb yog. Ntoo yas nkes tub koj li ntoo yas nkes muab rau neeg hlais xwb ces tsis quav ntsej yog. Tuaj nyob pem no muag ua kua txob ua zaub muag xwb yog. Tim kho siab dhau lawm. Thuav koj cov los saib koj pob nplooj tsawb muaj dab tsi hauv. Koj niam nqa pob nplooj tsawb koj tuaj ua su thiab. Tsam no peb muaj txog dib iab, muaj txog maj naus, muaj txog nplooj phob las, muaj txog qhiav, kua txob nyoos. Ntxim qab tiag tiag. Niam txiv nyob sab ub yog hnub leej twg ho cia siab los ho pub phaj rau tij Npus Mis Lis peb coj nej tuaj noj thiab. Sab ub sab tim no li yom, tej phooj tej ywg leej twg ho xav kis khaub paj, xav noj mov hav zoov ntsia thas maj xaj li no peb kuj ntim su zias tuaj noj no xwb las. Ub, yog pob nplooj ces thuav los seb muaj dab tsi na. Tag kis no peb tuaj saib av no ces poj niam lawv kuj tua qaib ntim su tib si rau peb no na. Tsis yooj yim na ne. Cov poj niam no khua hlub kawg. Tsim nyog hlub lawm thiab yog. Yog tias mus tham tham hluas nkauj thiab no ces lawv twb tsis ntim mov. Txhob tham tham hluas nkauj no mus hauj lwm mus hauj lwm tiag tiag no poj niam tua qaib ntim su thiab os. Zoo thiab mas cov poj niam no. Tam no peb noj qaib, ib tug qaib vos ntim su na cov phooj ywg na, nrog peb noj na, npaj no na. Muab dua tiag, muab dua muab nphoo ntsev rau. Nej cov ntxuav tes tas na. Koj tau ntxuav tes os tiag? Ne, pab leej mwb koj meej. Tsis tau ntxuav mas nyuaj na. Ntxuav tes tso. Tseem tshuav tsis tshaj no thiab cov phooj ywg. Tuaj noj mov hav zoov hav tsuag no, cov qaib ntim nplooj tsawb no tsam no txias txias thiab mas. Cas qab luaj. Tsis tag li ntawd tseem tshuav tej nyuag lws nyoos, tej nyuag dib iab lws iab, tej kua txob nyoos, tej qhiav mos mos li no. Muaj nyuag txuj lom pos, muaj nyuag ntsis txiv phob las. Tshav kub dhau. Yeej muaj mov nplaum mov txua, muaj txhij muaj txhua. Noj tiag tsam no. Dua mas, dua tus qaib no maj dhau. Ces phooj ywg, leej twg nyob nyob teb chaws no uas Tus kheej noj nrog peb mus hav zoov hav tsuag li no ntshe yuav kho siab thiab. Kho xwb. Nce mus sab tim ub deb deb ntshe tej no cas quaj. Koj yog npawg nus. No peb kuj noj ib pluag no ces caw tag nrho cov phooj ywg nrog peb noj na. Tshwj xeeb tshaj plaws ces kuj yog txiv Xeeb ib tug thiab, uas niaj hnub hu peb, niaj hnub hu xov tooj nrog peb tham. Pab peb noj tsawg pluas los peb yeej yog zoo siab hlo hu no na, kav tsij nrog peb noj thiab. Caw tag nrho txhua leej txhua tus na, tab sis mas tsuas yog tias nws niaj hnub hu peb heev dua no xwb. Lawv xwb os, peb coob tus, peb tej phooj tej ywg hu tag nrho sawv daws los noj na. Los nrog peb noj ib pluag es lwm niaj lwm zaus nej los peb mam tuaj noj ua ke na. Noj na, tsam no. Tsis noj na. Noj na. Noj na, caw na, mas no tshaib tshaib plab thiab peb noj mov na. Caw nej nrog peb noj thiab na. Noj nqaij qaib txias puag pem kwj ha na. Ib tsoom phooj ywg na, noj na, caw sawv daws nrog peb noj na. Tam sim no peb noj mov tag lauj, noj mov tag ces peb npaj rov qab mus saib av me ntsis na. Peb tseem mus tauj los tom ntej saib av, saib av ua vaj ua no txhia laj txhia xwm tej lawm tom ntej zoo li cas na. Zaj no tsis kav Hmoob ua teb ntau kawg thiab, sab tim no yog mus rau lub roob tim Xam Xauj na, roob Xam Xauj. Ntxeev no ces pais rau tom Xam Xauj lawm. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kuj tuaj ua teb nplej, teb pob kws rau zaj no ntau kawg, ho tim qhov av liab liab puag tim yog tim thaum lawv khawb khawb kub na. Hmoob khawb kub tim no na. Tuaj nyob ua tej tsev teb tau kho siab zim li qhov peb pom no na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Tej teb nplej no los dai siab dhau thiab lauj. Tej qub teb uas ua cim tas los los muaj, cov xyoo no tseem tab tom ua tshiab tshiab li no los muaj na. Muaj cov teb nplej nyob rau sab puag tom no thiab. Kho siab kawg nkaus li. Tam no peb saib cov av tig rov qab txoj ncauj ke uas peb tuaj na. Peb mus rau ncauj ke peb tuaj nram no. Pheem no yog ib pheem av zoo nkauj tshaj plaws los mus rau lub loob tiaj. Zaj na puag tim tsob txoob puag tim no lawm puag tod. Zaj zoo nkauj kawg nkaus li na. Peb mas ntshaw pheem no xwb ntag. Tam sim no peb tuaj txog rau daim teb uas pas tas peb nyob sab tid ntsia tuaj. Kho siab kawg, tej roob teb no tuaj txog no xwb ces xav hais kwv txhiaj lawm xwb na. Nws yog peb Hmoob li teb nyob rau sab Phu Thav na. Nyob tau ua ib lub neej kho siab kawg na. Ua, nws kawg vib thij tso dej os. Vib thij tuam tus cev dej na, lawv tuam tus cev dej no deb tas siab. Dej laub lug siv ywj siab hlo nyob rau no na. Lawv ua no rau kom haib tiag tiag. Ua ces mus sab tid lawm puas yog? Kho siab zim xwb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg. Pem no na, roob Phu Thav na. Yog pawv lawm. No yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Hooj Thaj lawv tuaj teb rau sab Phu Thav no. Lawv tej teb, tej ciav dej, lub neej li lub neej toj siab, lub neej Hmoob tiag tiag, kev ua liaj ua teb khwv noj nrhiav haus, kho siab zim li qhov peb pom no nyob nrog toj roob hauv hav. Nyob tej qhov nuav ncaj kho siab zim li no. Kho siab tiag. Mus li npau suav pom yom. Kho siab tiag tiag. Tus ciav dej no lawv txiv kav lawv txawj tuam tau dai siab heev thiab lauj. Puag pem ub los na lawv tuam tus ciav dej deb tiag tiag na. Tsoo yim na. Pem roob no los na. Lawv tuaj ua kiag lub me nyuam neej rau puag pem no ua teb pem no ces lawv coj sib nraus tuaj yug tib si li qhov peb pom no na. Cov nyiam nyuj ces lawv npaj txhua yam li qhov peb pom no. Nuam Yaj Lug ntsia ntsoov rau sab Pha La Ve. Cov no yog cov tsev teb kho siab nyob puag saum roob Tab Yaj saum no na. Kho siab heev li. Lawv tej roob teb no zoo tuaj pw hauv cua ua si kawg li. Muaj tej lub tsev teb kho siab zim puag nram kwj ha no. Tuaj txog tej no kho siab heev ces yog nej tuaj txawj xaiv ua tej daim teb kho siab tag npaum no li. Kho siab zim xwb lauj, tej me tsev mov nplooj kuj yem. Lawv tseem tuam tus ciav dej ntws si los rau hauv plawv teb no thiab mas txias zias xwb cov yawg. Tim no ces roob Xam Xauj na, los rau pem no ces roob Phu Thav na. Roob Phu Thav pem no na. Cua nplawm ntws xwb na. Zaj pem no zoo xiav laj xiav xwm tiag tiag li na. Ho qua kiag los rau sab tim no cov av tim no nws kuj ua av txawv tid thiab os. Txawv sab tid lawm thiab na. Tuaj txog no ces yeej tias sib tw thaij duab xwb zoo nkauj dhau lawm teb chaws no. Cas tiag, puas kho siab thiab tuaj txog no? Tshaj plaws os. Mus nkaus npau suav pom xwb puas yog tej vaj tej tsev tej teb no na. Kho siab zim xwb puas yog? Yog kws cua nplawm ntws xwb yom. Yog kawm tig kiag rau sab tim no mas kho siab zim. Cua nplawm ntws nej hnov suab cua mas nrov vij vij vooj vooj xwb no na. Lawv ua tsev ua nplooj kuj yem xwb na. Thom ntoo ua nkuaj ntoo li os. Thaum ub tej laus ua xwb. Peb teb li os. No zoo tuaj ua ke lub tsev loj no. Txog nram zos lawv tej caij tsheb vij vwg yus tsis muaj tsheb caij nyuaj siab. Cov hav tsawb tab tom hla mos mos kho siab zim xwb na. Kuj dua dag los quaj zom zaws xwb, kho siab kawg kiag. Tej me cav zaub los. Me hav tsawb npog luas qab teb luag teb kho siab heev os Hmoob. Cov hav zaub ntsuab mos mos ntxim qab kho siab zim xwb na. Coj mus hau xyaw kev roj heev. Yog zaub ntsuag xwb kua txob mas tsis ua cas qab. Yog kawg. Tej me hav tsawb hla mos mos li no nrog cov zaub ntsuab zaub dawb nyob hauv teb no mas kho siab tiag tiag. Mos tiag tej zaub no. Zoo tshaj plaws. Cov no hav zaub nkaus xwb na, cov ntsuab ntsuab no puag nrad na, zaub li zaub xwb na. Nrad puag nrad ub tseev no xwb zaub xwb. Kho siab tiag tiag. Teb ntxhab tiag tiag li thiab na. Tsis yooj yim. Av pais no txiv av ces ntog ua ntej xwb. Lawv tej kev lawv taug tuaj ua teb mas kho siab kawg na. Hav zaub mas ntsuab xiab. Rov qab ke no tag nrho lub vos hav no puag nram no yog hav zaub li. Hav zaub xwb tag nrho lub kwj ha puag nram no. Tsawb los tsis kav npog luas puag tim tej qab teb tim no kho siab zim xwb hav tsawb liab. Tsis hais taub tsis hais dib, nyuag zaub txiav laj txiav xwm zoo tag li na. Nkauj tiag tiag li na. Teb chaws no Ib lub suab nkauj tsis muaj dum tis sab. Ntxim kho siab dhau, kho siab tiag tsis yog ntxim kho xwb, kho tiag tiag yom. Xav hais kwv txhiaj xwb, yog cuab nas cuam koob rau tim tej tid ntshe mas nag tsuag. Nrooj thiab nag tsuag mas. Ib lub dab nyuj, zaub nyuj. Cug dej. Muaj cov cuam koob mas. Cuam koob cuab nas nrooj nas tsuag na. Hu sab tiag tiag, yog puag nram qab teb los, yog peb uas sawv daws tuaj ntoj ncig saib vaj saib av saib liaj saib teb zoo li no xwb na. Peb rov qab mus tsev na, sab kawg kiag li na. Kho siab, qhov paub maim peb nyiam nyiam qhov av ces yog qhov puag tim no cov hav tsawb tim no, lawv qab roob los qhov hav tsawb do do tim no na. Ntxim ua zaub zoo heev na tias. Mam sib ntsib dua na, ua tsaug. Tam sim no peb rov qab los mus tsev los txog nram kev no ces peb los yuav ib co zaub no na. Cov zaub no yog cov zaub qab qab. Koj kav tsij xyuas saib koj ua ib pob puas tsawg ces koj ib pawg puas tsawg ces koj ib pawg ib pawg no ces peb mam yuav mas. Yuav cov zaub mus noj. Qab tshaj ces nej ua rau cov av nyob toj siab ne. Laib mas. Ua kom ntau qho me ntsis yog ib qho los koj ob phav no ua peb qho peb qho los puag tom no. Pab koj kom koj txhob tau hnyav hnyav thiab. Los. Kav tsij ua, kav tsij ua, ib leeg ib pob, ib leeg ib pawg, ib leeg pawg rau peb. Kuv mam li them nyiaj. Los, nyuaj heev ces muab kiag. Tsis laib 10 pob. Muab kiag 20 phav rau koj tag nrho kawm koj mas. Koj sim ua me, koj tas kawm koj tsis laib 10 pob tiag. Ces koj mam mus de dua no xwb. Yog. Ces muab cov koj thauj tag nrho rau ntawm koj peb mam li ua. Tsis, muab thauj ntawd ces nws muab nws cov hauv lub hnab rau hauv lub kawm ces nws muab lub hnab qiv rau peb thauj txog ntawd. Koj los kav tsij tso mas, ob plaub, laib xya lawm tsam ib ntsis ho laib tshaj. Peb muab me ntsis tshaj rau koj. Koj txawm muab teeb tag tsis txaus los peb yeej muab 20 phav rau koj no na, tam sim no koj tuaj deb deb mus no lawm na. Cov zaub no mas tsis ywg dej tsis rau tshuaj na, qab tshaj plaws na. Peb hais tias cov teb los ua kuv tseem hais Nkauj Tsub los ua tej teb los nej tsis txhob tias nej yuav muab tua tshuaj los tej paub kawg los tsis yog kawg li ho. Thiab muaj khi ni os, yus noj los yus tsis xav noj. Peb yuav cov zaub mos mos zaub tshiab tshiab no tso hmo no coj mus hau zaub tsuag, coj mus hau xyaw kev roj. Coj mus hau xyaw kev roj mas qab kawg. No ua txog txij qaub lwj tas tsis zoo. Laib 10 pob thiab tab tom phau di. Yog lawm, 10 pob kiag. Yuav tau zaub tag na, peb twb muab zaub nog tag rau saum tsheb lawm ces peb mus tsev mas no. Mus tiag tiag na, taug txoj kev no mus rau puag Pha La Ve lawm. Peb nyob nram Loob Xas thiab nyob nram Pha La Ve thiab, nyob Hoo Thaj thiab.